Yang ni pơplih phrâo pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng kơdai pô Ama, hăng Ană, hăng Jua Adai. Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ƀing ta mŭt hrŏm hăng hơmư̆ hiăp Khua Yang Adai. Hrơi anai hrơi Khua tal klâo pơjăn Khua Yang Adai rai. Ta hơmư̆ tơlơi pơklă tui ơi Yôhan. Hmâo sa čô mơnuih mơ̆ng Khua Yang Adai pơđar rai, anăn ñu Yôhan. Ñu rai laih yua kơ bruă ngă gơ̆ng, ngă gơ̆ng kơ bơngač, kiăng kơ abih bang mơnuih đaŏ gưt yua mơ̆ng ñu. Ñu ƀu djơ̆ bơngač ôh, biă dah ngă gơ̆ng kơ bơngač. Hăng anai bruă Yôhan ngă gơ̆ng, lơ̆m ƀing Yuđê-ô mơ̆ng Yêrusalem pơđar ƀing pô hơtua hăng ƀing Lêwi nao tơña ñu: Hlơi ih? Yôhan pơhaih: Ñu ƀu hơngah ôh. Ñu pơhaih: Kâo ƀu djơ̆ Pô Kristô ôh. Gơñu tơña dơ̆ng: Hơnŭn hơgĕt, ih Êlia hă? Yôhan laĭ: Ƀu djơ̆ ôh. Ih pô pơhiăp Adai hă? Yôhan laĭ glaĭ: Ơ ưh. Hơnŭn gơñu mơ̆ laĭ kơ Yôhan: Ih hlơi? Đah mơ̆ gơmơi laĭ glaĭ kơ ƀing pô pơđar laĭ gơmơi. Hiư̆m ih laĭ pơtơhơnăn kơ ih pô? Yôhan laĭ glaĭ: Kâo jing hiăp pô ur amăng tơdron blĕč: Pơtơpă bĕ jơlan kơ Khua. Kah hăng Êsaya pô pơhiăp Adai laĭ laih: Ƀing pô arăng pơđar rai mơ̆ng anŭn mơ̆ng ƀing Pơčơlah. Gơñu tơña hăng laĭ kơ Yôhan: Hơnŭn yua hơgĕt ih pơñŭ, plah ih ƀu djơ̆ ôh Pô Kristô, ƀu djơ̆ Êlia, ƀôdah pô pơhiăp Adai lơi? Yôhan laĭ glaĭ kơ gơñu: Gah kâo, kâo pơñŭ hăng ia, hmâo pô dŏ tŏng krah ƀing gih, pô gih ƀu thâo ôh, pô rai tơdơi kơ kâo, kâo ƀu gôp ôh djai hrĕ klĭt čuă ñu. Tŭm tơlơi anŭn jing laih ƀơi Bêtani, gah rơdih ia Yôrdan, anih Yôhan pơñŭ. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ƀing ta glăi hơdip pơjăn Khua Yang Adai rai. Pơjăn Khua Yang Adai rai gah pran jua ta truh pơ tơlơi Yêsu Khua tơkeng ƀơi lŏn tơnah. Hrơi Khua tal sa pơjăn Khua Adai rai, hiăp Adai iâu rĭm čô ƀing ta tŭ grong bĕ. Ƀing ta pơđŏk amăng tơlơi mơak klă tui ơi Matthêô 13, mơ̆ng glông 33. Hrơi Khua tal dua pơjăn Khua Adai rai, Yôhan iâu rĭm čô pơprĕ bĕ jơlan Khua, pơtơpă bĕ glông ñu nao. Markô 1, mơ̆ng glông 3. Hrơi anai hrơi Khua tal klâo pơjăn Khua Adai rai, iâu rĭm čô ƀing ta mơak bĕ. Klâo tơlơi pơđŏk hrơi Khua tal klâo pơjăn Khua Adai rai, brơi kơ ta thâo tŭm tơlơi anŭn. Tơlơi pơđŏk tal sa. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Êsaya, pô pơhiăp Adai laĭ: Kâo mơak glăk amăng Khua Adai, bơngăt jua kâo hơ̆k mơak amăng Khua Yang Adai kâo, yua kơ Ñu hơô brơi kơ kâo hăng abăn ao tơlơi pơtlaih. Ƀing ta pơđŏk Êsaya, pô pơhiăp Adai, 61, glông 10. Mơak yua Khua Adai dŏ tŏm ñu, hăng ba ia jao brơi kơ ñu, kiăng kơ ñu ba tơlơi mơak klă kơ ƀing ƀun rin, pơrơđah tơlơi tơlơi rơngai kơ ƀing mơnă, pŏk brơi ƀing pô arăng krư̆, pơthâo thun pơ̆ng ai Khua Adai. Tơlơi pơđŏk tal dua, Hiăp Adai mă mơ̆ng hră tal sa Paulô pô mơyang čih mơit kơ khul đaŏ Kristô Têsalônika, ñu laĭ: Ơ adơi ayŏng, mơak bĕ nanao, iâu laĭ ƀu thâo lui ôh. Hră tal sa Têsalônika 5, mơ̆ng glông 16 truh 17. Tơlơi mă kơ anai ta hơmư̆ amăng tơlơi iâu laĭ mŭt hơtua: Ơ Ama Adai, Ih ƀuh khul ană Ih tŏ kơjăp čang tơguan hrơi mơak tơkeng kơ Khua Adai. Rơkâo Ih brơi kơ ƀing gơmơi tui gŏp truh pơ bruă pơtlaih mơak prŏng rin anŭn, hăng brơi kơ ƀing gơmơi tui hyu ha pơpŭ mơak nanao. Tơlơi mơak klă tui ơi Yôhan. Yôhan gah pran jua mơnuih truh pơ hrơi Yêsu Khua. Ñu yơh mơak kơjăp, ñu yơh pă mơnuih truh pơ bơ̆ng pơtlaih. Laih anŭn Yôhan laĭ: Pô rai tơdơi kơ kâo, kâo ƀu gŏp ôh djai hrĕ klĭt juă ñu. Ta pơđŏk tơlơi mơak klă tui Yôhan 1 mơ̆ng glông 26 truh pơ 27. Ƀơi Yôhan ta ƀuh pran jua ñu mơak, yua ñu mă bruă laih Khua Adai jao. Čih laĭ: Pô pơrăp jơlan brơi Khua rai mơak anŭn. Yôhan kiăng hlơi hơmư̆ ñu amra čơkă tŭ mơ̆n Yêsu Khua pô pơtlaih, đah mơ̆ čơkă tŭ Yêsu Khua, ta tŏ krong, iâu laĭ, hăng pơprăp jơlan amăng pran jua gŏp găn čơkă tŭ Yêsu Khua, kiăng kơ mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua nanao. Tơlơi mơak jing yom pơphan brơi kơ pran đaŏ gơ̆t. Yêsu Khua trŭn rai ƀơi lŏn tơnah, khăp kơ ta, hăng pơyơr ñu pô yua kơ ta. Tơmơ̆n Khua Adai khăp kơ ta biă mă, pran jua ta mơak. Čĕ giăm hrơi Khua trŭn rai, pran jua ta lui bĕ abih hơning bơngăt, hăng gah pran jua ta kơ Khua, kah hăng pô mơyang Paulô čih yơh: Gih hơ̆k mơak bĕ nanao amăng Khua, kâo laĭ glaĭ, hơ̆k mơak bĕ. Brơi bĕ abih bang thâo krăn gih yom rơnang, Khua čĕ giăm yơh. Gih anăm bơngơ̆t kơ hơgĕt hơgĕt ôh, samơ̆ amăng djŏp mơta, yua mơ̆ng iâu laĭ hăng kwưh tôm bơni, đah mơ̆ hră pơthâo kơ Khua Yang Adai tŭm tơlơi gih rơkâo. Ƀing ta pơđŏk Philip 4 mơ̆ng glông 4. Maranatha, ơ Yêsu Khua, rai bĕ tŏm mơi, pơkra pran jua ƀing gơmơi, pŏk pran jua ƀing gơmơi, jing gŏp găn čơkă tŭ tơlơi mơak mŭt hrŏm tŏm mơi. Bơni kơ Khua Yang Adai, rơkâo Khua Yang Adai trŭn rai tŏ amăng pran jua ta pô, git gai hăng wai lăng, kiăng kơ amăng tơlơi hơdip ta hmâo pran jua mơak nanao, kiăng kơ ta nao pơhmư̆ tơlơi mơak klă amăng djŏp lơi. Amen.